Ndakulandirani Amalawi anzanga nthawi ino ya madzulo lero Friday pa 24 February mchaka cha 2023. Muli ndine Evangelist Ambassador Steve Chimwaza. Lero ndakubweretserani nkhani imene tifuna kukumbutsana komanso kukambirana zinthu zina zimene anthu timaziyang'anira pansi. Mutu wa zokambirana zathu za lero tikunena kuti chiziweni chilengedwe, kapena kunena kuti understand the nature or understand the creation. Creation has language. Creation kapena chilengedwe chili ndi chiyankhulo chimene chimayankhulana ndi ife anthu monganso chilengedwe. Nkhani yake ikumanena kuti bwanji? Ndikutengerani koyambirira kwenikweni kumene kuli zochitika za chilengedwe. Mulungu analenga munthu, Mulungu analenga mapiri, dothi, mitengo, zinyama ndi zina zonse, kunena kuti tizidalirana. Eh? Now, chilengedwe chimayankhula. Ndikamanena kuti chilengedwe, ndikukamba kunena kuti a physical features, mitengo, mapiri, zokhalamo ngati zinyama komanso mbalame zimayankhula nafe. Ndiye tikuyenera kudziwa mitengo imayankhula nafe. Nthawi zina ikamagwetsa masamba imatiuza kunena kuti tikupita kumalimwe. Nthawi zina ikamatulutsa masamba imatiuza kunena kuti mvula yasala pang'ono kubwera. Mbewu zikayamba kumera pansi zimatiuza kunena kuti mvula yabwera, tikuyeneranso kukhala ndi zakudya. Kumeneku ndikuyankhulana kumene Mulungu anakupereka pakati pa chilengedwe ndi anthu. Ndiyeno sindikufuna kuyankhula zambiri, komano ndikufuna kukambirana mwakuya kunena kuti kodi chilengedwe chikamayankhula anthufe timamva? Nkhaniyi tikukamba monga kuno ku Malawi, dziko lathu la mtendere, dziko lathu limene Mulungu anatipasa, limene lichili cholowa cha makolo athu. Ndiye tikuti bwanji? Ndikufuna kubweretsa chitsanzo choyambirira. Chitsanzo choyambirira chikunena kuti muzolembera zimene anthu amawerenga tinamva kunena kuti chilengedwe chinawawuza anthu ena kumalo kwina kunena kuti kwina kwake kwachitika zinthu kumeneko. Ndi azibambo amenewo ananyamuka, anakonzeka kukonza mituka, kapena ndinena kuti kukonza mphaso zawo. Anakonzekera mphasozi, anakonzekera ulendo wawo ndipo ananyamuka. Kumene akupita sakukudziwa, koma chilengedwe chikuwapasa direction, chilengedwe chikuwatsogoza, ndipo anayenda usiku ndi usana kusokozedwa ndi chilengedwe. Now, chilengedwe kuti mudziwe kuti timayankhula nacho, atiphunzitsa ndi akuluakulu amenewa. Akulu amenewa atayenda anafika pamalo pena, anapeza kunena kuti chimene chimawasogolera chija chasowa. Zikutanthauza chani? Akuluakulu amenewa anadziwa kunena kuti pano china chake sichili bwino. Anakhota pa nyumba imene inali pafupi ndi pamene panasowera chilengedwe nkufunsa, ifeyo tayenda kuchokera kwathu kutali kummawa uku, tikusatira chilengedwe. Chilengedwe ichi chikutiuza nthawi yonena kuti kwabadwa mwana, ndiye tikufuna tikamuone, tikampase mphaso zathu, tikamulambire. Mkuluyu ananena kuti, "Ah, nkhani yabwino kwambiri. Inuyo mupite mukamuone mwana ameneyi, mukakamulambira mubwere muzandiuze, inenso ndipite ndikamulambire." Atachoka pamalo amenewa pamene chilengedwe chinasiya kuyankhulana mwachindunji ndi azibambo amenewa, atangotuluka pamalo amene anali onyasa, amene anali oyipa, chilengedwe chinaonekeranso. Anayenda ndi chilengedwe kukafika pamene panabadwira mwana mkhola la ng'ombe. Izi zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti chilengedwe chikhoza kutilondolera kumalo oyenera kumene tikukapeza chipulumutso. Anthu amenewa anakakhala kuti sanali ndi nzeru yosatira chilengedwe, sakanasatira kumene kunali chipulumutso chawo chimene chili Yesu Khristu. Chilengedwe ndichofunikira kuchisatira, chilengedwe nchofunika kuchimvesesa, chilengedwe nchofunika kuchita nacho interact, kumagwirizana nacho, kumamvesesana, kumasinthana mmene zikuyankhulirana ndi mmene zinthu zikuyenera kuchitikira. Ndikupasani chitsanzo chachiwiri. Mwezi omwe uno wa February taona miyandamiyanda ya anthu ikupululuka mu dziko la Turkey, komatu chilengedwe chinali chitayankhula 2 hours. Akhwangwala akuuluka mmwamba mwachilendo, akhwangwala akulira. Mbiri ikutero kuti akhwangwala analira kopitirira maola 2 mwachilendo, koma anthu sanadziwe. Nawo chilengedwe chinali chikuwauza kuti chokani mu nyumba zosanjikizanazi, chokani pamalo pamene mwakhalapo, kakhaleni pa ground, kakhaleni pene kuna kuti chimene chikuuza choyipachi chisakukhuzeni. Koma chifukwa anthu satha kumvera chilengedwe cha Mulungu, anapezeka kuti miyanda ya anthu yaonongeka, anthu ambiri aluza miyoyo yawo. Anthu a Mulungu, Amalawi anzanga, mveserani kuna kuti chilengedwe chimayankhula. Chitsanzo chachitatu ndikupatsani, chitsanzo chachitatu chakwathu konkuno ku Malawi. Mu chaka cha 2018, 2019, 2020, ku Malawi kuno kunachitika zinthu zodabwitsa, zinthu zoopsa. Anthu anali kuvuta kuyenda pa msewu, kupanga pa Chizungu amati ma demonstrations. Komatu ma demonstrations amenewa anatsogozedwa ndi atsogoleri athu amene alipo pano. Kunali kuononga bizinesi za anzika za Malawi, kuswa katundu m'misewu. Chilengedwe chikuyankhula ndi anthu ake. Anaononga katundu wambiri wa anthu osauka komanso wa boma. Tinaona galimoto za apolisi zikuyasidwa, tinaona apolisi achizimayi akuvulidwa mbulanda, tinaona apolisi achimuna akuphedwa ndithu, apolisi ena akalowa m'manda mmene ndikuyankhula lero muno. Chilengedwe chikuyankhula. Kodi mumamva bwanji? Mumakwanisa kutanthauzira zimene chilengedwe chikuyankhula? Kodi izi zinationesera kumapeto kwake tinapeza kunena kuti anthu onse amene anapanga za nkhwidzi pa msewu pakufuna maudindo anatenga udindo. Koma chilengedwe chimakuwuzani kuti chani? Ngati anthu akupanga za nkhanza lero kufuna udindo, mumayembekeza kuti mtsogoleri angakhale wamtendere? Mumayembekeza kuti mtsogoleri akusamalirani? Choyambirira, kumbukirani kuti chilengedwe chakuwuzira mtuni. Ndakupasani chitsanzo chakuteke kuti akhwangwala analira mwachisoni, akhwangwala analira kwambiri. Amadziwa kuna kuti apa pakha mwadzi, apa anthu afa. Anthu sanamvere. Lero tinaona ku Malawi anthu akuyenda pansewu kuphwasula zinthu zathu, katundu wa anthu kuwonongeka, bizinesi za anthu kuwonongeka, maofesi aboma kuyasidwa, ogwira ntchito kuboma kuphedwa, ena kuvulidwa. Lero atsogoleri atabwera, chikuchitika ndi chani? Malawi ali mu ululu. Chifukwa chani? Chilengedwe chinatiuza kunena kuti utsogoleri umene ukubwera kutsogoloku ndi woopsa. Chitsanzo chomaliza, kuyankhula kwa chilengedwe kuti Amalawi inu ndine timve kunena kuti chilengedwe chikayankhula tiyeni tizimvera komanso tizitha kutanthauzira. Atsogoleri abwera awa anapanga zonse zija tikunena zija, kunena kuti zotsatira zake ndizi tikukumana nazo lero. Kumamva kunena kuti chimanga chawola, koma kumalo kuti kampani itatsekedwa, ogwira ntchito kulibe. Kumamva kunena kuti Krismasi yalawirira, talandira 7 trillion, chitukuko chichitika Malawi muno, koma kupezeka ndalama kulibe. Anthu anangobwera kugona m'mahotelo, kulandira ma allowance. Kumamva kunena kuti tayika ndalama izi 109 billion tigule fetereza, Amalawi agule mochipa. Lero nkomwe fetereza anthu osalandira, nkumakalandira Amalawi, nkumakalanda ma 30,000 kuti perekera toni fetereza abwera. Nkhani yona kuti chani? Chilengedwe chinayankhula mbuyo muja mu 2019, mu 2020, kunena kuti atsogoleri amene akubwera uku ndi ankhanza. Onani zimene ayamba kuchitazi. Ndiye muone chilengedwe mmene chimasinthira kapena mmene chimapangira zinthu. Mu ulamuliro mwaphuka chilengedwe chikuyankhula. Ndikukumbutsani kuna kuti panali pa 2 November 2021 pamene anthu akumva kuwawa anapitanso nawo pansi kukayenda, koma this time anthu anayenda mwamtendere kuchoka pa Blantyre Town Hall kuyenda kukafika ku Civic, anthu ogulitsa mandasi akugulitsa limodzi ndi anthu ama demonstrations. Anthu anayenda kumangochuku kuchokera kwa Aroma kucho kubwera kusafika kuchoka pa Mponda kubwera kusafika pa roundabout, kuchoka pamene kukafika kwa RTC, sikunaonongeke china chilichonse. Taona anthu akuyenda kuchokera ku Mulanje pachitakale kukafika ku boma, sikunaonongeke chinthu china chilichonse. Chilengedwe chikukuuzani kuti chani, ana a Mulungu? Anzanga, chilengedwe chikukuuzani kuti chani? Chilengedwe chikukuuzani kunena kuti mtsogoleri amene akufunika lero, mtsogoleri amene akuyenera kuti azalowe pamalo apo pali mtsogoleri woyipayi, ndi mtsogoleri wachifatso, ndi mtsogoleri woyenda ndi anthu. Ndi chifukwa chake angakhale munthu mmodzi wa ku Malawi sanaluze bizinesi yake. Ngati akuvutika anthu ndi bizinesi, ndi atsogoleri amene anayikidwapo mu 2020. Ambuye akudalitseni, Amalawi anzanga, pamene mukuphunzira kuyang'ana chilengedwe kuti chilengedwe chikuyankhula nanu motani. Dziwani kunena kuti maactivist amene mumayankhulira anthu, amene mumapanga zinthu zosiyanasiyana kufuna kuona kuti anthu apeze mpumulo, muziyang'ana chilengedwe kuti chilengedwe chikukamba chani. Muzimvesera chilengedwe, chilengedwe chikuyankhula motani. Chilengedwe tsopano chikubwera ndi mtendere. Mveserani. Mukapita kumachalichi mukapeza anthu akudandaula, mukapita mukapeza anthu akudandaula, koma sakupanga phokoso. Kale lija even anthu akutchalichi amapanga phokoso kupereka ma ultimatum. Lero anthu akuti chani? Dikirani, mtsogoleri wa mtendere akubwera posachedwa kuzapulumutsa Malawi. Ambuye akudalitseni nonse. Bye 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 bye.